Er Arnar, þið byrjaði að jafntefli, hvað er svona þitt mat á þessu? Svona, ég held að þetta hafi bara verið sanngjarn úrslit þegar maður svona horfir yfir leikinn. Svona fyrirháleikur var svolítið stöðu bara á þetta, töluvert meiri vindur í fyrirháleik heldur en var, það lagði töluvert í seinnháleik. Þá sáum við nú aðeins meiri fótbolta og kannski aðeins meiri færi, það var ekki mikið færi í fyrirháleik. Skora þarna gott mark en gera það mjög vel, góð fyrirgjöf og strækirinn kemur þarna á næsvæði og slútar vel en annað það var nú ekki mikið í fyrirháleik. Og svo fáum við þarna víti upp afi til að koma okkur inn í leikinn og svo fáum við raunur okkar besta færi þegar Höskuldur skallar í slána og hérna það var nú ekki mikið færi í leiknum, bara svona heilt yfir og kannski jafntefli sanngjarn úrslit. Þið verið samt smá heppnir svona, þið náttúrulega klikka á vítaspyrnu. Ertu þá að tala um að þeir? Já, ég meina sama mót, þá getum að snúa sér við fáum dauðafæri hennar rétt áður þegar Höskuldur skallar í slána. Það hefði verið smá lukka þar kannski, þá ertu 1-2 og þá ertu komið öðru sér leik. En menn þurfa bara að vinna fyrir þessu og þetta, við fáum ekki meir þessi leik, það er eitt stig. Og það er leikur eftir, hérna, mánudaginn kemur á móti KR og það er markmið þar að taka 3 stig og við þurfum að gera betur í sérstaklega í sóknarleik. Og upp náttúrulega svona góðan spilkafla sérstaklega eftir markið á Gauðar og nú kemur svona 20 minna kafla sem þið spilir vel. Já, þá svona kom svona samar aðeins það sem við getum gert. Og ég hugsa nú svona heilt yfir að þá höfum við kannski verið meira með boltan í leiknum en það telur ekki það endunum, þú ert að skapa þér færi og ekki nóg að skapa þér færi, þú eru líka að nýta þér og í þessum leik þá vorum við raunum ekki að skapa nóg mikið en það er líka alltaf þannig, það er fyrsti leikur og það er smá skrekkur í mönnum og nú er það út og vonandi að menn verði betri næsta leik. Fyrst að því komið í bókunum þið ætlaði að safna fjöldanum að þeim í sumar? Já, það er markmið, við ætlum að fara einhvern einasta leik til að vinna. Það gekk ekki í dag en engu að síðu við erum að erfum útivelli og fylgjirum með gott lið og þannig að stig er alltaf stig og kannski þegar maður horfir yfir leikinn þá er bara þokkalega sáttu við það.